Haree-na'in no rona-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programasaun Haburas Vida Espirituál. Uluk nanain mai ita rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé hasai husi São João, Evanjellu São João nia haktuir. Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ba Nikodemus: Maromak hadomi tebetebes mundu, to'o saran nia Oan-Mane mesak ba mate, atu ema tomak ne'ebé fiar iha Nia labele lakon, maibé hetan moris rohan-laek. Maromak haruka nia Oan mai iha mundu, la'ós atu fó todan ba mundu, maibé hodi nia tulun mundu bele hetan salvasaun. Ema ne'ebé fiar iha Nia la hetan aat, maibé ema ne'ebé la fiar hetan tebes aat, tan la fiar iha Maromak Oan-Mane mesak nia naran. Lia Maksoin. Kristu, ami hahi'i Ita. Rona-na'in no haree-na'in sira, ita fiar iha Maromak ida de'it. Ita simu kbiit ne'ebé Na'i Maromak haraik mai ita ida-idak, hanesan prezente gratuitamente, hodi bele fó sasin iha ita-nia moris. Ho hanoin hirak-ne'e mak ita selebra solenidade Santíssima Trindade. Na'i Maromak iha ema na'in-tolu, família Maromak nian, komunidade moris nian, no domin na'in nian. Mistériu Santíssima Trindade ne'e mistériu sentrál vida sarani nian. Sira na'in-tolu ida de'it. Forma família ida de'it. No ita mesak Maromak Oan. Se ita mesak Maromak Oan, nune'e ita tau ita-nia an hanesan sira. Maromak nia moris rasik bolu ita atu ema ida-idak iha relasaun ho Santíssima Trindade. Relasaun domin nian, relasaun família ida de'it. Santíssima Trindade, Maromak Aman, Maromak Oan, no Maromak Espíritu Santu. Ita kontempla uitoan. Jesus rasik ko'alia mai ita, no hanorin mai ita atu koñese Maromak Aman. No Espíritu Santu tulun ita atu komprende lia-loos, hatene lia-loos, no hateke ba sinais sira loroloron nian. Tansá ita dehan Maromak Aman, Maromak Oan, no Maromak Espíritu Santu? Família ida-ne'e forma domin na'in. Halo ita hatene hadomi nu'udar família. Ema ne'ebé hatene hadomi sai husi nia an rasik ba buka ema seluk, hodi hatudu domin ida-ne'e loloos. Ha'u konvida ita hotu atu haree ba Santíssima Trindade. Ita reza orasaun loroloron nian, hodi dehan: Glória ba Padre, glória ba Filho, no glória ba Espíritu Santu. Orasaun hotu-hotu nian ita temi Santíssima Trindade. Tan ne'e, Na'i Maromak laran-luak tebes, hadomi ita, no la'o iha ita leet. Ita buka moris iha ksolok laran. Hala'o ita-nia knaar ho di'ak, hodi moris iha dame laran. Nune'e hanesan salmista, ita bele hananu hodi dehan: Hahi'i no hasa'e glória ba nafatin. Ita husu ba Santíssima Trindade atu tulun ita ida-idak hala'o ita-nia moris nu'udar sarani di'ak ida loloos, hatene hadomi no halo tuir Maromak ninia hakarak. Abençoada semana. Santíssima Trindade harohan mai ami.